gynna fi 3 o blant, a oedd y ferch lleia mynd i ysgol llawn amser. Wedyn oedd gynna fi amser yn sbar ac o'n eisiau gwneud mawr onno fo lly. A nes i glwad am ffrindia, a eisiau yna, a nath nhw matcho fi fyny fy dylan. A erbyn hyn gynna ni y berthynas da iawn gyda'n gilydd. O, ti'n iawn dylan? Yn gwrdd ta, ti'n barod y mŵr? Dwi'n edrych ymlaen i dydd Iau lle da ni'n gwybod, da ni'n mynd i nôl dylan. A dwi'n cael pleser mawr gwybod bod fi'n cyfrannu'n bositif tuag at bywyd rhywun arall. Dwi'n edrych ymlaen bob wsos i fynd am dro i fan. Weithiau da ni'n neud o fel bod ni'n gallu stopio am banad yn reit aml. O'n i'n seiclo i gwaith un bore. Nath na lori fynd dost yn meici felly. Nes i gael uffan o glec ar ym mhen. Ar ôl y ddamwain, mi oedd y mywyd i'n mynd â rai yn golygu ella mynd i lawr dre efo'n nhad yn y bore. Gael panad. Wedyn o'n i'n mynd adra wedyn i tŷ. A dyna felly fysyn ni trwy'r dydd felly. Y mywyd i di newid yn gyfan gwbl. Mae'r ffaith bod fi'n allan a cymdeithasu y fan felly. Mae'n briliant. Mae hi'n rhoi hyder i fi ac mi'n rhoi hyder iddi hi mewn pethau eraill felly. Dwi'n meddwl bod y prosiect yma o fantais mawr i'r gymuned. Mae'n rhywbeth mor syml. Roed eich amser i rywun arall a mae'n ei gwahaniaeth mawr i'r person sy'n gwirfoddoli yn y marn ni ac i'r person sy'n derbyn y gwasanaeth. Mae o'n golygu lot i fi achos mae o'n gwasanaeth sydd wir angen i bobl sy'n methu mynd allan o'r tŷ felly a ben eu hunan. A nid yn hynny, mae o'n rhoi y hyder i fi fynd allan a mae o'n hwb fawr i fi felly.